بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدريك مفهوم أرغمين وأهدكم دي الله سبحانه وتعالى اسم فرط وترين المتكبر من اسم فرع بيغ أدي من اسم فرع جاكورا إن اسم فرع جواه أرغم يقولي دنوافني الجبار أدي المتكبر من اسم فرع تريغ الكبير من اسم فرع بيغ تنسى وأهدك ريغ مفهوم أرغم وأهدكم دي المتكبر الكبر أي الله سبحانه وتعالى بذات فلا خاصة كم اسم فلك اسم فلك كماي إكلامك علوتكم نكى كبر وريوماي بداو فارجالس حقولهم باباي نوكم أدي كبر وريكم كتيريغا بداكم كتيريغا علم وجنوم ميها مون أمرادوماي علمي مجلس تكم ميها إكباوماي हिमायके एबेसेच्चे उंगेलन जेहे वोद दस्कुरन जेहे मीहे कमुगा मुदेकुमाई इल्म होदन जेहे वरबर अनकुंगात तिमा इल्म होदा दिरासा कुरन दान जेहे वरबर तिमायके हुरिहा अच्छेवस एंगिफा हुरि मीहे कम कबूल कुरमके एई बोडा कमुगे तेरे गिमेने कम अदि एफद मीहा जदर कुरानी एबेस इल्म कानुला अल्लाह सुब्हानहु व तआला या मेदुगा එකලාගේ ඉස්නුෆුලතක අමෙදුව එකලාගේ ෆොතායි මෙදුක ෆොතුගේ ශරයි හුකුම් තක අමෙදුව එන ජදල් කුරානි එන ලිෆාවා එබ්ස් ඉල්මෙනෙක් එමෙයි බොඩාකම් ගෙතරේ හිමනේ නුරක්කාත රිසිෆේ අවගොම රේග විදාවන නිමාලි නිවාහකයි ලොබෙ දිසිතරේ අවුන් නිවාහකගේ තෙරේ අවගොම හිස්සා කොල්ලා බෙන් නුක්තයි المتكبر ميسنفلا අවගොම ඊමාන් ගායරුගා Allah subhanahu wa ta'ala emihege darajai sharaf matweri kurabani emiha eina gawashagemwa mistakunna meduga miha ogateri miha madmolwima takrar ko arumna dakkamda waatu eina embe gaatu muamalat kuran tibi mismi hunna eina ogateru kirihine gawanama eina ga aminna ogateru adi eina e puri eina ga member fan eina ogateru ko muamalat kuru adi enaga darina rahmu kuruma darina reedi ko heogotuga muamala ko evi saleka tima lifawa baren ei babba kamuga umuge baru kamuga vies nuwata tima lifa baru ei period ge haggu kamuga vies nuwata mudarrisike maqam kamuga vies adi enu haisiyete lifa vi names enage dashuga enage belenikam dashuga baladwari kamuga දසුගා තිබේ පරාත්තක අමෙදුගා හරුකෂිවේ හරුවේ බොඩාවේ කිබරුවරි වෙලිනුවා අලගොන්නෙන් තෙරේග ආම්මක ගිනපාර නිස්සක මිබාවතුක බොඩාකම කිබරුවරිකන් දක්කා එමෙංග මච්ච හරුකෂිවේ බස්මක උතුරුක හලෙල්ලවා එච්චීගවා හරුකෂි අදබ්දී ඉබාවතුක කන්තද ගිනපාර පුරණී එමියු ඉස්ලාහ කුරුමුගේ නියතුගා එමියු එන කියමන් කුරුමුගේ නියතුගා එන්නමස් इंसानी तबीयत की ए इंसान आया रोता है नफ्स ओगा तेरे हमदर्दी व फरात तक ए नफ्स ते लेबु ए नफ्स में तो हर कशी वे अच्छी गोवा मलावे को फ्रसार पूरा फरात तक ए नफ्स मुले बेने ए हर कशी कम की नोत एदे नसीहत की इरशाद की एना किते बेन मुरि किते हाजत ते इरशाद कम गावियस एना या मेदुगा मुआमला पूरे ए नसीहे नेने अन्ननी हरुकहि उस्लूबकुं कमुगा वानम ए अदबेने देवनी नफरतुगा उस्लूबुं कमुगा वानम एके सोमुन तर्बविय मिस फादाय एनाක නුකුරන් එහෙම අවගොන් මේක දරින්නා මෙදුගාවස් අවගොන් මේක අමින්නා මෙදුගාවස් අවගොන් වශාගම අහිනිය මිහුන්නා මෙදුගාවස් අවගොන් මේ වාන්ජේ ඕගාතිරියේ හම්දර්දීවා කුලුනුම් ෆුරිෆා වේ ගොතුගා ඒ එමිහුන් දෙකේ අවගොන් මෙන්ගේ හිතුගාවා ලොයබ්බාය කදරා ඉහ්තිරාම් එමිහුන් දෙකේ ලෝභී වාකම් එමිහුන් නම් හේවේදේකම් එමිහුන් නම් ihsan teri වාකම් ගේ ෂෝර් එමිහුන් එගුමකි
emihun algon men dan ihtiram qur'an saw emihun gituga materi maqam qadr dene saw ege saw misnakum mihun kiyaman teriwa kitu qur'an Allah subhanahu wa ta'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam sahukura wa ni migot walau kunta faddan ghalidan qalbi lam faddu min hawlik kalege paadake hin harukashi vegele ekkamuga veena malam faddu min hawlik kalege paanu dookallaga emihun kalege paanu faratun duran hingajja fa'fu anhum emihun kalege paanu maaf kurawas wastaghfir lahum adibahun kalege paanu fa'fu saydannawas وشاورهم في الأمر أدي كنكموكا كذلك فان إبانهنا مشورة كرباش فإذا عزمت فتوكل على الله أدي كمكا كذلك فان عزم كنا لما بني ما كموانا الله وكيل كرما إبتوكا كذلك فان كوريا بداناش مي قاعدة كسفاغا قاعدة كباغا هنن جهينه ماتيوري سفاكي ميه كوشاغتي ميونا مدوغا بودا كمك كبرو ركب نتي ರಿವೇತಿ ಗೊತ್ತು ಗೈಮುನ ಮುಆಮಲಾ ಕೂಡ ಏಕ ಸೌ ಮಿಸ್ಸಕುಂ ಕಿಯಮನ್ ತರಿವಾ ಎಬಸಾಲೆಗ ಇನ್ಸಾನು ಕಿಯಮನ್ ತರಿ ನುಪುರವೇನೆ ಅವಗೊಮ್ಮೆ ಕರೆ ಗದಬಾರಬು ಈ ವಾನಕಮ ನೋಯ್ ಎಮಿಹುನ ಅಬದು ಸೌ ಮೊಗಾ ತರಿವೆ ಹಮ್ದರ್ದಿ ಎಮಿಹುನ ಅಬದು ಹೇಕ ಮುಆಮಲಾ ಕುರುಮಕಿ ತರ್ಬವಿ ಗೊತ್ತು ಎಮ್ಮೆ ಲಾಭಾಯಿ ಮಂಫಾ ಬೊಡು ಗೊತ್ತು ತರ್ಬವಿ ಗೊತ್ತು ಎಮ್ಮೆ ಫಾದಾ ಬೊಡು ಗೊತ್ತಕಿ ಎ ನಫ್ಸುತಕ ಹೋಗಾ ತರಿವುಮಾಯಿ ನಫ್ಸುತ ಕುರುನಾಯಿ ಲೋಬಿ ಅವಗೊಮ್ಮೆ ಬೇಹು ಏಕ ಸೌಬುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ e nafsutoga e amur kura farata madi lobiji e farata insana e nakiyaman teriwa mi tarbave usloob agon me tere nattalum ga sowum darinna ameduga member fam harukashikum harukum muamala kurima e darin member fam lokallava gein nikume nikutima den e darinna magumatin ehen tantarum me dimawani ena etchen hoda mase kura ಮಡುಮ್ಯಾತಿರಿಕಮ ಏನಾ ಪುರ ಕಂಕಮ ಆಬಸ್ ಗುಣಮ ಏನಾ ಬುನಾಬಸ್ ಕಬೂಲ್ ಕುರುಮ ಏನೇ ಎಂಕಾಲ ಮಾಹೋಲ ಮಿಪೆನ್ನ එහෙම දැන් හිසාම් ෆෙලින් ඒනේ ඒනේ ගෙච්චීගවා ඒනේ දිම හලෙල්ලවා ඒනේ අදබ්දි ඒනේ නෆරත් ලිබේ මාහවලන් ඒන වන්නාක බේරම නුවේ ගේග ඒන උන්නාක බේරම මම ෆා කුරුම චේන අන්නාක බේරම ඒ බදලුව ඒනගේ ඒනේ බේරම ෆෙන්ඩ රට්ටේන රහමතරින් ene ma kamude emunna ko ma gina ngene wakuta eda kora ibbe emun ene gecchen go emun ene kora komma kame kamugos olen eves gos ennames mi badalu ge so member fan na darin gulum kedi e member fan number bodu gulume emihun ratte rahmat kerinna gulum gol ege so darin magfurdi halaku gendai ammiha islam kurmatta kala fewalege so e ammiha firmiha ga faratu libe ogatirikama ಫಿರಿಮಿಹಾಗ ಫರಾತು ಏನೋ ಉಮ್ಮೇದು ಕುರಿ ಹಮ್ದರ್ದಿಯ ಕುರು ನೊಲಿಬಿ ಹುಟ್ಟ ಎಂ ಫರಾತು ಹರಾಂ ಗೊತ್ತುಗ ಏನೆ ಏಕಂಕನ್ ಲಿಬೆಂ ಫಶ ಎ ಹೋದಗೇನ ಮಸೇ ಕುರೆ ಎಸೋಬಂ ಏನ ಅನೆಕ್ಕ ಫಿರಿಮಿಹಾ ದೋಕಪ ಮಗುಫ್ರದಿ ಹಲಾಕು ಎಂಗೇನದೆ ಫಿರಿಮಿಹಾ ಕೊಮ್ಮಗೊತ್ತಕ ಮುಆಮಲಾ ಕುರಿಯಸ್ ಹರಾಂ ಗೊತ್ತುಗ ಎಫೆದ ಗುಳ್ಮೆ ಹಿಂಗು ಅಂಗೆ ಮಿಹಾ ಕೌತ್ತೇನು ಅನೆ ನಮಸ್ ಮಿ ಹಗೀಗೆ ಮೆಹಂ ನಿಗನ್ ದಿಮಾವೆಗೆನ್ ದಿಮಾಗ ಅಮ್ಮಿಹಾಯ್ adi enaga daringe mamiha vellige bade emihunna muamala kure gote kiso ne magumen takurara ko ita daruste dakum dawage tarbawi maqam to ge emme faada bod uslubaki bodaw mennu kiburari mennu harukashu mennu emihun ogateri hamdardiyum kulunu miha vetuga vetu timaiki tawadu wari ekkum gawu madumati mi ekkum gawu e uslub tarbawi maqam to ge ma faada kurane harukari uslub bol mi algon warapoda vissenje kame algonmen fennam wiki abadu algonmege daringa gonna nubakamai emihun pura neggani kandete kenno algonmen darin algonmen fennan jehene daringa honna hew rangalu sifada ei ma ginechen aslu hagiyetu ma gina kanka me daringa gonna hew pawulma baakuranje enname algonmen nawagotagi ena kiten rangala kandete kures ekanka men algonmen eluluga nuje ekanka algonmen ale nugane enname sena viparatun kiriyaves hingama nuje ekame ragalu kamen algonmen fenna iruga algonmen eki wara bodu kolla yame algonmen adula halellawa echi go ahada ege sawu korean kures bodan ena natija gaves navvege bet misalaka testu toga natija gaves dihbara madda nuata dihwaraka nuwaraka madda kiwa madda viteren huriha madda ka gotaka mati mark soda gottas
e huriya eha gina madda ta ko mati mark soda fa huri kan enaka bamba fa fahagen wekkure eko mi ala gannani kommes madda kun dabvi kommes madda gecche nogai ma edan ko ei den enaka astu hagige kam ga miheti eyan abodus mi wala makkure eyan abodus mi ichi goe e farwa kudakan ei ekko farwa kudakan ko balaga nekum ko ba to ena ehem madda ta kun ehem kankam go hoda puri kamiya eyin awumantere pahagen wekkure ukuroni waguteki dem ena hitan merane tibanna miha gina madda ta kun mati mark sodi mes ragalayasne bone eko mi gossi tankolun timanna ekko gosmi එක වෙච්ච එම එයි හේකන් දෙද්දක හිපවර දින මෙනුමේ හේකන් දෙද්දක හිපවර දින මකි ඒ හේකන් ක කාගොන පාවක එම්බිම වරම් මුහිම්මුක මෙන් එයි අවගොන් මෙන් එදරින්නාම හේකන් මුආමලක් කරේ අවගොන් මෙන් එදරින්නා මුආමලක් කරා ගොතක එමිහුන් එදරින්නා මුආමලක් කරාන් අවගොන් මෙන් අඹින්නා මුආමලක් කරා ගොතක අවගොන් මෙන් දරින් එමිහුන් අඹින් බලාට්ටානි වෙස් algon mengaga tala aniya pada ka vettiyam e darin emiyun gambi mes negulena megotu ei tarbawi maqame geyaki kurimatin fenna manzaraki ehe waram muhimma kamen aswa geyetuga me nukta ga awon ehmege me faa kolli awme banjene ogateli ulunweri hamdardiya bayne khassakum nifada zamaneka ekeki dimetimalu ekeki wahagata tafadu gote dekewe zaman to algon men eokom gahulwarin salah gahulwarin divetikam muamala nokoffikum gawana waragina fara algomen e darin algon gaddar nettike hingala nei waran nurakka terikam adi miri algon men wahadak koin ismu fulaki Allah subhanahu wa taala ismu fulata uterein al basir min ismu fulabe al basir me ismu fulaki waram matwer ismu fulen ene ismu fulata fadanga mehem algon men hayata waram muhimmu ismu fulen में इसमें फुला अल बसीर में इसमें फुला नेगफावानी अल बसर में कलिमा अल बसर को माने कि बहुगतम बला फियम ए इंसाना नुवत एहनी तकेदिवस बेलुमा बेलुम मिकुरा हिस्सु लोलुगे हिस्सु अल बसीर अल बसर ए फेलु नुवत लोलुगे में हिस्सा बेलुम करे लफ्ज़ अरैबो हमें में अल बसीरा में नफ्स नेगफा व कलिमे अल बसीरा बेनुन कुरवे इल्म बस अल बसीरा बेनुन कुरवे हिकमत बस अल बसीरा बेनुन कुरवे हुनर बस ए मीहे के लोलु के फेनु नम्मीहे को स्वेदान एने की बसीरतु गाहुलवरिक अल बसर लोलु के फेनु गुस्सा मीहे को लोफम मीहे को स्वेदान बसीरतु गा वरग्गिर कंक एगे हिकुमेत्तेरि दन्न मियक मानवी गतुं कंकम फेन्न मियक वेदा हिस्सी गतुं एने सीधा दොරන්න ෆෙරුම් කමුගාවියස් ඒනගේ හිත වරග්గిන कंकम एगे फेन्न हिकुमेत्तेरि इल्मुवरि අවුලවරි කමුගේන වෙදා එම අවුමුණ फेन्न දුනියක වරග්గిන ඉල්මුවරින් එව තිබ්බේ පුරිසමානුගෙස් මිහාරුගෙස් දෝපම් බේපුණු ebe purunge hunar aamuko fenne me hunamre ma kuldane pami deerajeks aamuko fenne me hunamre heokom gahulwarin ege terega khassakum awman faha ko debe purunge hiddaskurum ge barai ungelum ge barai ilmu ge bar ma warugada ko me fennani aamuko me dola fenne me hunamre ebima al basar ay lolo ge fenu hamehemme ay kalima negifa nafsin al basira ki ege terega manavi fenuma ege mane ki ilmai hikmatai miha guna tunu fil kamai bikan kama al basira benu kore udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mawdati al hasanati ki qur'an Allah taala ay qur'an mi hikmat terikama wa ada ila sirika wa ada nasihata irshada ayku ege terega me angwa fani timan kalege fana amorege bani qul hadhihi engayta umdenne qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani kalege fana vidal wash mi timan kalege fana sida wege watedumage ad'u ila Allah ala basiratin Allah ke magat man kalegu fana me gowalapani ala basiratin mane ki e mabuge e gowale me hidayatu ge ilmu rangala livi e rangala ongeni
e deenuga maga gowaluma wonna emme hikmetterikama emme hewegem agotuge kiman kalen paane maga me gowal em algon men deena dawatin kam gayen mes kamaka gowalikum gan se kamak algon men warapode engenje kon kamaka kihinekam me gowal e kambe sarapode engenje e kamaka gowala wonna me hew gobbes algon men engenje ehme qur'an allah gowapani ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hi ahsan kalege fan ver raskala maga kalege fan gowala baashe bil hikmati hikmatai ei dawat wastu bekimi hun ek gokkata muamala kurameje ek misiyona ek andaz ga wahada kameje hikmat tarika maegoga kalege fan ver raskala maga gowala baashe wal maw'izati al hasanati adi riwayati gamba nasihatai riwayati gamba gotuga dene nasihatai wajadilhum billati hi ahsan adi riwayati gamba gotuga emona jadal kuram baashe jadal mane ki emihun kamaka be shubha shakka mufadda finama kamaka be i'tirad ko fikum karme ek jawab desh riti gotuga egmane hale fale lawa tala fola nubachi kiya eh nune jadu dawat de mismer riti ko riwayati nasihata aykuwa adi ek gabul lokon aneka ko ek i'tirad kura kam gaanma ek radwas de anga famati riti ko wajadilhum billati hi ahsan riwayati gamba emme hewagam wa riwayati gamba gotuga emihunna जदल कुराबाश जदल मेघमाने की एनी होंगे उफद्दा शुभा की शक्के की जवाब दी एनी होना मुनागशा को ये जवाब दे शरीक को तो गवाह दक्काश एम इस्लाम में होशालन जे ने यूसुल एम बीमा ए असु बसीरा दीन लगल एगी दीन को हुक्म तक सेगी ए दीन दावत देने नबवी मनहज सेगी नबी बेकल दावत देवा फ मनहजाय ए बेकल उसूल तकाय ए मग दावत देने वट्टपाली अच्छी एगी नगल दावत दे एम्मे फरतव दक्कम वे कोंबा गेका दिन दक्कम वे कोंबा गेका निवेन मिहे का वा दक्कम वे को मुस्लिम को अंदाज को का नीचे से एंगेंजे एन नोरिया बाइक फार मिहा गोवाला कंत हेओई कम गावीन मेस ए गोवाला मिहा ए हुशाला गोतकु नोते एवा के दक्का गोतकुम फारेगा एम्मे एदवे नतीजा नो ए नतीजा गास एम अलीफान फरापुन वारिद गासवनी हदीस الناس على قدر وقولهم اتريدون ان يكذب الله ورسوله मिस्तकुना तिबामे वागदक्काशे एबामे हुंगे बुद्धि के मिंबर अला कदर वकूली में हुंगे बुद्धि के मिंबर के में नवाहदक्काश माने के में विष्णे ने दर्जा के में नवाहदक्काश अतुरीदून अन युकذب الله ورسوله الله इला व रसूला दगु कुरवेन तिबामे हम बेनु वणी हिगी एक माने कि हदीस में हो क्या फान अदि आयत के मुराद में हो क्या फान එන්නමස් හදීසක මොරාද මිස්තකුන්න කියා දෙරුගා එමිහුගේ බුද්ධින් එමිහුගේ විශ්තුමුගේ දෙනගන්න වේනේ දරජයේ තිලපුරාස් එහෙන්නෝනි හැම එකනි මිහුගේ බොඩලා බහකු කොල්ලා තර්ජමායකුම් අනේකාගේ බුද්ධියෙන් ඒති නෝනමුගේ සවමු අනේකායෙන් ඒ ඔළුගරමුගේ සවමු ඒ බොනා එච්චෙන් එනා දොගකොෆා ඒ දොගකුරාරුගා ඒ එච්ච පාරක වේදාන හදීසක වේදාන ආයතක ඒනේ ඒති नुइस्ने मद अंदाजे करो नुइस्ने दरजा का वाहके एगो त आमो को दोकल्ली वेगे सौम वरक गिनफारम फितुना नुरक्का तेरिकम मिस्तक मुशेली गंदान एम्बे मिस्तक को बुद्धि आय अकला विस्ने दरजा का एमो नवाद का शेखमान एमो न विस्ने ने कहा नवा के एमो न बयान को देश भाई हालत तो का भाई वाहके त आमो को मजलिस तो देखो मनास करे इल्मु भाई हालत तो वंगणा कुर्म किवे शुद्धकम ए तिमामें कुरिमतीगा एवाह काडोहंति वे बयक मिदक वाहक नुइस्नेरकम एमिहोन्न विवाहक देक्कुमानी फितुनेक एमिहोन्न विवाह देक्कुमानी बोड मस्सराग ओळुंग अराने सौबक्कम का बेलवेनम ए मकाम के वाहक देक्कु मुनासिब नुआ एक मेक बदलुगा ए मौदुगा किया दे दरिवरुंग के कुरिमतीगा एमिहोन्न के दक्क वाहक असासन एंगे एमिहु एइमे गोतु काबिल को कुरिमिसु एमी हुन्नगे मौदू तफसीर को देदा एकम आम को मिकाल मिसाल के मकाम के वाह दक्कारुगा ए इल्मी को एवा आगे देखको नोदान एम्मे फायदा वरी गोत एगे सोबु ए दक्का मीहा के मुराद नो एम मुराद एने बिस्नी एगे असु हगी मकसद उलग जात एम बिमा आगो में मगा का दावत देरुगा मीहु नेचे किया देरुगा ने वांचे ने अनकोन बिस्ने दरजा का किया देवे ए नोने एगे सो मरगिन पारा मी मगो ओलिगेते
awon misa baadena misala mega dannwala kore diu wara muhim kanne awon men terega ma dekeve mun diya wa ke war kurus meda amelis dete tere tiro mun dawa itura tafsir ko nodeve jam olongara kalawa misala kit Quran ge tarjuma ke hujjat nune awon war ge randoi wa ke kit Quran ge tarjuma ke hujjat nune ehnon e waaka egotu ba dekevegen diyama rajyage ti diyin wari e inkar kore mihama aammu waaka mihem gonella eka miga migota dugollunga sawum miga warpadi oluntage ba kit Quran hujjataka nuwanya wale tarjuma awmana hujjataka nuwako veccha mihim aammu ko jewako aammu usulako mihim bune fiya mega mena masateki algom benna hamen Allah subhanahu wa ta'ala Islam deen for ko debamot aqeeda for ko debamot deen ko hukum ta for ko debamot kit Quran ko Allah subhanahu wa ta'ala bayan kura fabe wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula kimang ilaw iblisniya ka azab no debahu shi me rasul ko follow vai ekmane ki rasul ki hidayatu ebeka forane magu tarwas ko no debbe iblisne ka uqubaten Allah no debba මේක දුනියේක ඉස්ලාමුන් ගොතුගා මෙතෙ මේ උතරෙන් ගින මේ හොන්නකි අරයිබස් දන්න බයිලෝ කුර්ආන්ගේ බහුර නුදන්න මේ මුස්ලිම් උතරේක ගිනයි මේ හගීගත එමෙ ජම් සුවාලකි කීරිත කුර්ආන් අරයිබෝ වෙන්ගිරු ඒ කුර්ආන් ශරහකම ගාවා හදීස් බස්රුතන් අරයිබෝ වෙන්ගිරුගා ඒ අරයිබස් නුදන්න මේ හොන්න එකොද්දේ තර්ජමා එමි හොන්න අල්ලාහ්ගේ ශරීයත් ෆෝරිකමගා හුජ්ජතක නුවඤ්ඤා කීනත්තු දෙන් එමි හොන්න අපද ක්‍යාමත් හිසාබෙල්ලේ hujjatake midannawani mi ilmu mi hukum tibaya ahame forafa oi kan kihinen heyye kanda alani emiheka qur'anuga ayateke tarjuma koddevun ei ene e gabulu kuranje hujjatekam ga anuwanya saabdu midannawa algommennaka sida qur'an enne qur'an mekani tarjuma ekali ehme je me qur'anuga tarjuma algommenna anderu e qur'anuga tarjuma algommenna hujjatekam ga anuwanya Allah ke deen saaf ko awmana me fora afekama ko no belevele no ngeye komme kus jehni Quran ge bahurwa daskogen tarjuma enge kanu ngeye ei midannawa ehem aammo ko bunu ei rangalwa keno aammo ko ehem bunu ei rangalwa ko ei aammo ati horiha misala ka gondannawa kit Quran ge Allah subhanahu wa ta'ala wa halalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba Allah yafari halal qurba riba haram qurbi tibe fun me ayatu ke tarjuma me goda gati algon me ayat tarjuma me dennai waroniya hem befulaku ayat tarjuma kurwa hotima me ayatu riba haram wejika me guni awmedanna wahage e tarjuma ei ilmu waringe tarjuma tay hujjatekkam ga anuwanya tibe fun nakare araibas nege befun riba ei haram ka ege ne gote nonna kombe wasudalwe ho tibanne kanne ga haram ka tibanne araiba nege komse tarjuma gonye haram echige ekam tarjuma ke hujjate nune e dalil nune ek kamakon deddo ehem bima e usul aam ko bonanya e rangalu ahkello e gota Quran ke tarjuma ke aam usul ko hujjate nune kya hisab fuddanya e rangalu ahkello ennamas niga ilmi nukta ka awun annanya kit Quran ga huri hukum fultaka Quran ga bayan ga huri ayatto ga muradu ga huriha ayatte ki ayatte ga tafsir ga tarjuma ga ilmu ri ittibawa ayatte kenu misalaka kit Quran ga Allah ta'ala wahi qur'an wal mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wari kuraifa anhina idda ga inna she tin quru walde tin quru thalathata quru me ayatu mideh koddeni wari koraifa angena haidu angenekam gaan enage iddegi tin korok em algon men tin koroge muradu balaru assa vekalunge terega koro ei haidu kam bes koro ei tuhuru kam bes vidalwa vekalun tibbe ehma koro mehar moti tafsir kadal kobata koroge murad bay assa ve vidalwa ni koro ki haide ane bayudan kodwa ke tu koro ke ture එමෙජ කොරවති හයදුක විදාලා බේෆුලුන් ගා දුක අංගෙම් මිහා ඉද්දාගෙන ජේනි තින් හයදු කොරවති තෝරුක විදාලා බේෆුලුන් ගා දුක ඉද්දාගෙන ජේනි
te tuhur mehar modi tarjuma toroge tarjuma mehar toroge tarjuma kurave hayadagas toroge tarjuma kurave tuhurabes ehem vejjiya mitaga alumna denne vidane toroge tarjuma hayadak kura befulun gatuga anekla tuhura kura befulun ge tarjuma e hujjate none egotak ves kurave megotak ves kurave egmane ki Koro ei hayudokama tarjuma kura befulun naka nuwane edupalla fa anekaga rayuga hifanje hujjataka e befulun ekuraba tarjuma e detarjuma e kives bahu gotunnai ashabekun tafsir daku korefa avedde tarjuma kamuga vejjiya ehadatuga e tarjuma hujjataka megen timan nujehene anekaga tarjuma en amal kuraka ekamu timannaga macce lazim wa anechenge boy e muhim nukta कीत कुरान में तर्जुमा है कि हुज्जत नूने किया अलगुन में नंगोन्नाने तो कुरान की तुहरे बेस नूने हायदे बेस नूने बुरुमगवाक उन्नाने तो उन्नानो तो कुरान की तीन हायदे तीन तुहरे नी खिलाफ के हुट्टन जे हिसाब ऐ अस्साबे कनुम तेरे का मसला खिलाफ होती बेदिल मी देनुक्ता इतुरो चेन्ने हम एब्बेस नीहे का मी इत्तिफाक उन्वन निकुम इत्तिफाक को बात असाबे कलोगे में इत्तिफाक हुए के माने की खुरोगे मुराद की तुहुर नूनी हायदुका एनुदो एमगे में असामे इल्मुर मिदाल माने इذا اختلف الصحابة على قولين لا يجوز إحداث قول ثالث असाबे कलोग तेरे का मसले का दराय का खिलाफ जकम गवानम ए मसले का तिम्मन राय मुफद्द हुद्दे नो एकी वेगंतो ए एबेफुल मिदाल वानी derayakan ebefulun khilafum debabe konum bes derayuga himene be konum bes jumla butegga ba ittifaq we emassedega timman rawiyen nekkam samdanwa koroge muraduga e duhurutan wata hayrudo khilaf odas e debabe konum bes be ittifaq we mi demanano ituru mane ega nekkam mejam agumna kanubona ene koroge muradaki hayde koroge muradaki duhure masale ke khilaf masale ke matimanna de dokala timanna amillicche kenaga nonno ei evs dekalo kurwa pe tafsir nonge eni kunnani ittiba nukta ko gena evs ilmare kofane maane ka geneda sabdnawa e mifad halategga awamenna quran el rawiyan ane rawiyak macchak kurve tarjuma ei hujjate none bonavida ehen names mi de tarjuma ekkon nikutun uddenuwa ekkon nikutun uddenuwa nei egota kore mes tarjuma netti साफ दलवाज ए मिसाल अवमन बोड मेशु मी मसला फिमते के मी बुरुगा मसला एनो बुरुगा मसला कि तो कुरान अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुराफोनी वला युबदीन ज़ीनतहुन इल्ला मा ज़हरा मिनहा एकबलो ज़ीनत तिरकम फाळु नुकुराशे एकबलो किबम फाळु वेज्जे ज़ीनत मेनुई em zinat terikam faalu kurang em yang amu soloku wakikana zinat terikam faalu kurang moti mana kore wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara min ekabalun kibam faalu wajj zinat fiye em amu soloku wakibawate ge zinat faalu kurang angem be kamondai mane hile priyanu kurwati haram kore fainure ege terikam istisna kore zinat faalu wajj zinat fiye wai em faalu wajj zinat ki kobato mi tarjuma me kurve kobato faalu wajj zinat ekbalun kibam faalwa jisin baybe kan vidalwani tafsirun vidalwani ege mane ki anghem miha ge beeru kusun era ekko ena jehene moni harigon ekko niwa kuri ma ves anghem miha ge beeru kusun fennamuna zinat terikame ege mane ki anghem miha kite modan niwa ves ena helifele uluma tantaran arafa ba hinga biga ulumga ena ge beeru kusun angine ge hunna zinatu ge siva faalwane एक दलील के कुरान के इबारत इल्ला मा ज़हरा मिन्हा एकबलु के किबम फाल वेज ज़ीनत फियो एकबलु फाल कुरा ज़ीनत के वाकन फाल वेज ए माने एकबलु कुरा के मनोई एकबलु किबम वाकमे फाल वेज ज़ीनत फियो ए मी मितागा बाय मुफस्सिर विदालवनी अंगे में आग मोले हशिनो निवा करन जे नेतरेगा मोले हशिकन देख माने कि मोनोस अदि एनी गुणवंतस इस्तिस्ना बिवनी मी मैं एक तर्जुमा अनेक तर्जुमा की फाळवज्ज ज़ीनते के मुराद बदले कर दालोन ए अंगे में हिंगुमट्टका एल्लो देखु हुद्दे तंत फेन्नानी हिंगे हिंगा बेंगालो फेनुमट्टका एल्लो देखु हुद्दे अने बे को निवा करंजे
इस तर्जुमा सहाबी वेकल अनेक तर्जुमा है कि फालू वजह सीने तरीक़म के मुराद की मोना देते लोग आते हैं मोना देते लोग आते हैं कि फालू वजह सीने तरीक़म मुराद की एक माने कि मोना देते लोग आते हैं निवाकुरु गंगे में आगे बच्चे वाजिब हुआ सीने तरीक़म की मिता इस्तिस्ना पर एक बाज़ी निकली साफ दोस्तों में देने वाला अहम बीमा आलगोन में नमिहार पुनवेनी मी आयत के तफसीर होगा आलगोन में तफसीर पुरन जेहेनी अस्साव बेकलो मी आयत के मुराद होगा जीनत तर्जुमा कुरवा बहुरी तर्जुमा तके मसले मुझे हरिकने विदाला मुझे हरिकने वाकुर बीस मिता मिदकनी वाजिब दर्जा बेवत कुम्मे से निवाकुर लाजिम वातरा एवर बोड़ फालो मुद्दलुआ नहीं सा हुआ मिदकनी हम ऐने वाजिब दर्जे पर जाए को तकी भाई बेकलूँगा तुगा एक को निवाकुर ये तर्जुमा है बन अनेब्बा बेकलूँगा तुगा एल्लो दक्का अनेब्बा निवाकुर ये तर्जुमा से बन अनेब्बा बेकलूँगा तुगा मोना आदित्य लूँगा थे निवाकुर ये तर्जुमा से बन कुबा तो बोनीवा नुकुरम के तर्जुमा ये तर्जुमा नहीं मेदा में दांत पुरवाम बारो ज़माने पर मेदा में एकांश नगरों निमें में आरमोती क्या रही है मेदा में दांत मोहतबर एवरेस्ट इल्मोरे एवरेस्ट तफसीर होतेगा इल्ला माबहर मिन्ना के तर्जुमा कुरबा फेन्ने अंग मियाँ के वो कश्फ करूँ उद्दवा कम एक दलील का ये तर्जुमा कुरे फोबा ये तर्जुमा ये उज्जत नौका बुण मुकबा तो माने नहीं दन्ना वाक़ई अहम बीमा आगमन मिदन नवनी मी खिलाफ के तेरे कम में तर्जुमा मिया गुनगाफस बुनविदाने साक मून पुरुगा अलाफुन मीहा मून नाला हुरी मीहाय इंकार पुरनी वाजिबे केती अलारे जेनी फापरिवाने शरी दलील तो गेन बयान को दिन एने कबू पुरावत वाजिबे नो एने कबू को सुन्नत मिसाल मसले ने एम में जे खिलाफ के दर्जा गोन्ना इल्मुन दक्का परिवाके और ए बुला कब बुनविदाने ती बैन इल्मुन के तर्जुमा है मून पुरुगा वाजिबो में आयत गरम एकम अनब्बा इल्मुन तर्जुमा की में हम तिमन्नक वच्चे का तर्जुमा की हुज्जत नूने ये सम इल्मुन की तर्जुमा है हां ए हिसाब हो गए तर्जुमा गवा के देख बने गने मसले एकम अंग में हिले पे कुरमतिगा ए लगे इस्तरी को कश्फ कुफा दिन कुरवानो के तर्जुमा गवा दक्कन्या ए एब्बसियो कुफे तर्जुमा नो हुरिहा इल्मुरिन ए तर्जुमा इत्तिफाक हुआ हिसाब ए मोना देतिले बर बोड़ दने अंग मिहा हिले पे कुरमतिगा फाल कुर्म की कीरित कुरानुगा अंगिम मीहा के जीनत तिरिकम फाल कुर्म मनायफा वे जीनत तिकम इल्ला मदार मिन्हा एकमले की बम फाल वज जीनत के तेरेगा इस्तिस्ना के तेरेगा हिमेने बाय नूकम एंगे मीहा के इस तरीका दिन एक अवगुण अमल को अपन में कुरान तर्जुमा की हुज्जत लोने नी मिदन्ना ओळुंगरावा नी मिदन्ना ओळुवार वन्नगो एम बीमा तफसीर इल्मी नजर को दाको बच्चियाम अगमन बुनविदाने अस्समी आयत के मफहूम का एक के अस्साबे कर मुफस्सिरुन ख्याल तफात फावा तफसीर का एक तफसीर अने तफसीर के मच्चन हुज्जत का नुवेदाने सावधान में नवाज एक तफसीर अने तफसीर के मच्चन हुज्जत का नुवेदाने ए बरकुरा दलील इतरो हदीस नेंगा आइदो एक एम्मे इत्तिफाक हुआ दरजे बेर वेगतुम हुद्दे नुवान ये बस्मिया कुफे तर्जुमा है नोई ऐसा मिसाल का मैं इल्ला माबहर मिन्ना के तर्जुमा का इल्म और यकु ऐ अंग में आके बोलोगे इस तरह को फिया वाहिन तरह के बुनेफा वे नमा आगोन पुराना ऐ ते देखे मसला का ऐ उज्जत नोने ऐ की वे हिम पुरे पे तर्जुमा है होती है एक में हिम पुरे तर्जुमा है नहीं उनमें इत्तिफाक मसले इज्मा मसले अंग में आके बोलोगे इस तरह का लगी हिले फिर कुर्मती का निवापुर वाजिब कम का इन फाफे वाली खिलाफ मसले नो में मेदा में दांते में स्कूरी ज़बान गुम्मत के फिगूर इन तरह से इत्तिफाक मसले में आगोन में तेरे का वाहक में देखे वनी अंग में आके मोर निवा करूँगे वाजिब है नून तो एक वैसे एम में रंगों को देखिए एम औलाकम बोर्ड को देखिए निवा कम बोर्ड इफ़्तेरी कम बोर्ड को देखिए निवा करूँ का कहीं यदि बारों ने फिक्र में शरीयत का आगोन फिर नूर नबूना की है न वैसे वाजिब को दर्जा अगर आगोन ने वहाँ देखी था वाजिब नून ऐसे नहीं था है न वैसे बोनी वाकुरु मस्से अंग में आके बोलो को मस्से ना गई इब्बिस देखे लेके तर्जुमा है नो इन देखी करना लेकिन तर्जुमा की हुज्जत नूने बुनन जाए माने के ही हम खानेडी कोलवाल
mihun warapode jolene tafsir korawente tafsir amna bayan ko dejel kom wagute ga kan e hujjata ga wani kom wagute ga kan e de hujjata ga nuwani kom halate ga kan tarjuma hujjata ga wani kom halate ga hujjata ga nuwani eiru mi olun naran e nuriya mi umran tarjuma ko hujjata den tarjuma ge bes haisiyat mi hunna waha dakkar ammuko me mikal basta me dukollar wege sawum fedene fitna warapoda vishnenje adawme mi nukta mi wadeli astu hagiyatuga mi mihoko mabaka dawat deru kamaka gowala ro ekkan ene warnagala hajamwe naranagal engi paawunje mi timanna mi dawat deni mina kamakakka mi gowani mina kamakak ekamuga sawum mi gowani rangalu gotakakam war rangalan e dawat vishnenje nudavijjekamuga waana mege sawum warakgina paarama kisamu kussa mistakum baawa e mi dukolla warakgina paara dini kankamuga wes ena hifan nujhe wara hifan nujhe mawta wevima doskolaku deen gareba den ena deen wese badukal ei shariatu ga onna hadis ko walan yushad ad-din ahad illa ghalabahu deenu ga miho ga harukari vejjekamu gaana shariatu onna minwar wore bodan ena harukari vejjekamu ga waanama e deen ena ga macce gadawe ganna ei waanaka menoi Allah din bawa lebe lifase eche gotuga mediminu ga deen gotuga bawa lebe ei deen ekam ega nebbaram meha kankamuga hifa kankamuga zuwabu qararumbe mihuga macca shariatuga wajib qura panwa kankam wajib ko timage amille figuhi rayakam anem mihum fatta e timage qabul qura wake ilmurege wake shehege wake ilmurege fatwa qabul qura emmen kufurko emmen bidowerico ederge miya gossiyam goskoko ena unnani ena ebuna bidowerico ena ebuna kufuru maga ena gossa unnani ei kibe deen Allah waade mi assu sahha minganuga e mingana gore bodan ena ipakko wanam goskoko ena diinu hashikola alan Allah subhanahu wa ta'ala man angwa fadi saddidu wa qaribu tiyabamihum vi komme farakus vi emme bodu warakan Allah taqwa reto mase kurash komme farakus komme kamegas vi emme bodaka taqwa reto mase kurash ei agum angwa fegot එහෙම වෙබ්ස් නියකො මේ මගුන් කහාරයක් කමවන්න සහ මන්නදු එක්කිබාවජ්ජකම ගවානම එමේක මච්ච දීන් ගඳ වෙගන්නානේ හාලතු වේනක දීනක අමල නුකරේන එම් ෆෝංගස් නමාදුස් දෝ කොල්ලානේ දීන වල කොළඹස් දෝ කොල්ලානේ කොස් අනකස් නම්පුරේ දිගෙන දානේ කිවෙගෙන්ද දීන ඔන්න මින්වර බර ඒන එන නෆ්සුක මච්ච කංකම් හරකොක් ගතිම ඒක නතිජා කි දීනු මිහා එක්කිබාවගෙන් දියු දීනුගේ මින්වර අවොන්නේ ඒ දීනුගේ ඉෆන් ජෙහෙනි හරාම්කම ගොතුක वाजिब को दर्जा का सुन्नत के दर्जा का मकरूह के दर्जा का हुद्द के दर्जा कुम में कमे बस दीन को दर्जा का और में कबूल पूरी देख दीन का मिहा पूरी देवे एक बड़े बोर्ड को फियाम हिसाब मेरा हद फाना अदान मैं सब और मेरे फिदा और कुल ने हदा सुब्हानक अल्लाह बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व जज़ाकुमुल्लाहु खैरन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।